Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas opet zajedno. Danas ćemo opet čitati pjesme, šta ćemo drugo. I evo sad sam na brzinu malo pogledao, pa sam našao jednu dobru za početak. Ovako ćemo. Ja sam Bosanac i stavljen na lanac, u tuđini zarobljen, uhvaćen na dobar mamac. Tuđina je zarobljeništvo, a kuća daleko. Ako ideš kući svako malo, onda zašto si išao? Kad prihvatiš njihov dom i njihove običaje, ti već onda nisi svoj, polako mijenjaš osjećaje. Osjećaj koji gajiš prema svome rodoslovu, mic po mici njih gasiš u tom sivom blagoslovu. Trbuhom za kruhom, to je naše prokletstvo. Ajde onda kad je bila glad, a zašto sad u inozemstvu? Mi smo opet izigrani od svih viših raznih sila. I opet mi nasjeli smo, nada nam je dobra bila. Nasjeli smo jer im trebamo. Nasjeli smo jer im trebamo. Lako su nas prevarili, da im zemlje izgradimo, a naše su nam spriječili izgraditi. Spriječili su vrlo lako, sa cijenama i propisima. Znaju oni što i kako i vrlo malim primanjima. Još će nam i zemlju uzeti, i to perom i papirom. Sve će oni to preuzeti sa osmijehom i sa stilom. Mislim da smo blizu toga. Jako blizu. Šta ćemo dalje? Ajmo naći neku. Evo mene nazad. Danas sam jednu malo objavu stavio o upornosti i onda sam dobio svakakih kritika i svega. Znači, nisam mislio samo na upornost, nego na sve skupa šta treba. Znači, treba svakako da treba imati talenta, to je činjenica. I onda upornost, odricanje, žrtva, svakodnevna. I kad ti se ne da, treba ići ako se radi o sportu, na trening. I kad ti se ne da ga odraditi, makar i ne moraš, ali ti ga isto odradiš i onda još preko toga nego šta trebaš, još dodaš malo. U biti je to jedna vrst ekstremizma. Moraš biti ekstreman ako ćeš u nečemu uspjeti. Pogotovo danas. Jer u svakoj toj niši ima jako puno ljudi koji se natječu, koji
koji se pripremaju, koji rade isto što i ti radiš i onda se natječeš protiv najboljih. Tako da to sam mislio na upornost, jednu upornost, dobru tvrdoglavost čak. Tvrdoglavost, ali dobru tvrdoglavost. Tvrdoglavost u poslu, tvrdoglavost u ljubavi, tvrdoglavost u braku. Ejte koliko ima tih. I tu treba biti ekstreman. Znači, ako si tvrdoglav u braku, ti ćeš u braku čitav život. Evo jedna pjesma za jednoga čovjeka kojega ni ne poznaje. A zove se Vlast. Jedna kriza što rastvara svijet. Jedno svjetlo što rastjera mrak. Potrebno je nekome više nego ikome. I ono što uzest ne može, i to nekako uzešće. On načina smoći će, jer to je sve čime bavi se. Makar bombe padale, na račun svih nas slavi se. Na očigled svih, bahato i naprasito, danas je s njima, sutra protiv njih. To nema smisla nikakvog, a niti cilja nekakvog. To samo cilja kako će plod ukrasti sa stabla susjedovog. Tu samo postoji velika strast, tu nema ničega za općinu i grad. Ta vatrena strast da dođe na vlast, ili ako tu je već, da učvrsti smrad. Ovo je dobro. Smrad, da. To je prava riječ. Dobro, ja mislim da je za danas dovoljno. Ništa, vidimo se drugi dan. Možda sutra odmah ujutro. Ajde Bog, pa doviđenja. Držite se, čuvajte se, volite se, ljubite se, grlite se. Sve se